Shvngbe svng pà mvrá. Dèni nø dvzv́r Piter nvng Polo níò bóy angni íe. Dèni tāshìlv́m gvray mòngkà nø Mati dvbùshv̀ng mòngkà 16 tut 13 ciq kèní 19 ciq. Piterí Kristu vchàngòe. Yesu nø Kesaria Pilipi gwv̀rwvng svng tuq ráì dvgvp ang coqcv́nrì svng vsvng angcè pè ngà nø kagǿ ǿngà we dang vsvngrì kadø wae wa røtnòe. Angmaqí tiqmaq wani tìløp Yohan íe wae. Vrá tiqmaq wani Eliya íe gø wae. Dvgá tiqmaq wani Yeremia íe, mí nìnø kà dvtutshúrì kèní tiq gǿ íe gø wae v̄lòe. Angí angmaq svng íni namaqí nà ngà kagǿ íe wa dvmshàe v̄lòe. Simon Piterí vtà ngò nø nà nø cúnshì pè gvray angcè Kristu èíe v̄lòe. Yesuí vtà ngò nø ang svng Yona angcè Simoná, nàí nø èshøt èlúnòe. Pàwálv́m wani yalòng nø vsvng ngí nà svng dvtv̄n we mví, muqlàng tvtlvp vl pè ngà vpèí dvtv̄n we íe. Ngàí rá nà svng v̄lvtnøng, nà nø Piter èíe. Ngà shvngø̀mré nø lóngdø̀ng yachv̀ng mvdv̀m taq ngàí shvzønglv́m íe. Zùpvng dang ang jòrnònggùní shvngø̀mré svng mvdv́ngké lú ngò wae. Ngàí muqlàng móngdànò shv̀mzopuq nø nà svng tvlelv́m íe. Rvgaq tø̀m taq nàí èdùngò we kapà ínìgø muqlàng taqlvp mø gø vdúngshaq ív́me. Rvgaq tø̀mø nàí shvlà ngò we kapà ínìgø muqlàng taqlvp mø gø shvlv́ngshaq ív́me v̄lòe. Dèni mòngkà taq Herod koqkv́m nø shvngø̀mré tiqmaq kaq vré pà ngò we rvtø̀ íe. Yohan angnv̄m pè Yaku svng shvmí shvt dvzv́r bǿà. Piter svng gø tvpmò nø koqkv́m pèí ang svng tùng taq rúngò nø ang svng vsùnglv́m cv̄rzè vbì gǿgǿ í we vbì mvdò svng tvleòe. Inìgø muqlàng dvzv́rrì Piter svng shvlutnòe wae. Dvzv́r 12 tut 7 ciq kèní 11 ciq taq yv́ng lúnshìe. 2 Timoti 4 tut 6 ciq kèní 8 ciq taq gvray bv̀nlì dvpvt dvshá mvhøtlv́m ang dv́ngdv́ng taq kèní vjv́rrà taq gø tv̀ngdv́ng vjv́r dv́ng bǿà wae. Dvzv́r Piter nvng dvzv́r Polo níò lvpat taq shvngø̀mré dvpvt gvzá dvzaqshì bǿì we svng vrá dvdvm vshvt dvzv́re. Gvray dvbùshv̀ng mòngkà rvt dvshá mvhøtlv́m vhǿmshì ra we ínìgø gvray bv̀nlì dvpvt tv̀ngdv́ng shvdiq dønglv́m svng dvshvt we íe. Nøngmaq gǿ vrv̀m gø shvdiq døng nø gvray mòngkà dvpvt gvray dvpvt cúnshìlv́m wàí. Mòngkà ètāshìnøng we pèmè vnvm chvngmaq shvngbeí gvray mòngzø̀l lòng nvng mòngkà èshøt vtoshì leq lunnøng shvngbe kaq svng oqà.